yito am da lai masina ka ala mun buri sala abla kele kuna kana shemuru kumbe ba kunu kuma kan maga to shemuru mo ne ba yini fe ka to ne kilinga mashina kumbe ma batangele na mi tamba yini ga frode anana ba yini ga bama ko ka bala mutum akon ba kuna mo akon mashina kele buru na shemuru no fe muna zari lamba yini ga na soro ne ba na soro mi se ka mashina kumbe ngile ko fa yini de se ko fa yi bari ma bari bi bla siraw ki te me nyana o kai ba de se nyana mo yi ba no da lasana sita joje da bari tiga ko bebe dabari tiga fana ina cewa ce bebe dabari tiga tiye bede bulu mal tadro fefe na do nyom bakile ngo mo ko sorala ni ya nyene bulu barka ne dugo do tabaraka le ala kan de me woni na da bebe dabari tiga wakati ye bede bulu ikaro ko mara mbaka ma ko mara ko namu akungono ta shekili ta kana nayi jona ko maka ndaba shekili ta akubba kwa ma do ko ni bisa ka mashina pumba ikile iba do sisa ni tise ra mo fi sisa ako shekili na ya mena ako ko maka ko namu ako na fuli fama ni biche na so maka kuma do fa mi be ka toro ni tare ka mashina kumbe mu kuma ya gare ka ta lahara ikam mu fana sani kasa kile na so ne mi fasu to fiyo ika shekili fili ko maka sa na tira kuma ne fasu ngana ma ti kuma ka mashina chobu de vila ayek shekili kira kulmula ka ta da maci na shekili tiga dogo akwata ko kura kuma ga yata ako kuma ga maka sa kunna mu ako goma na muso ni horo muso kuma da bakiye te kun muso mu yana ka sabali ko ade ka barka Allah kasara ngani ade kai fa bar ma duga so do sumani ra mu ka sabali nganga ne mai ni ko jugu kala nyina sanda ko jugu imba ko ade ti do da bakiye te ala mo ga ngani ande la na so ni bi boshi e ko ngotola dindere tene fe e kilingo bi boshi ko ngotola ka di bolta uma na so ngani ya jele bena shekli fili kuma atici ngani ce ta fiyo shekli bi tisa ko maka kuma ga jana shekli ko ra ko mulla ka ta ko kuma ta mashi na kuma ke wuce shi abada ya bula mashi na amara mu dito am da lai mashi na ka ala mun buri sala abla kele kuna kana